据外交政策杂志喺十二月二十三号嘅独家报道，美国国务卿蓬佩奥已经下令调查中共对新疆少数民族嘅镇压是否构成种族灭绝罪。据知情嘅多位官员表示，该审查由国务院负责全球刑事司法嘅无任所大使莫尔斯谈主导，国务院法律顾问同埋情报机构参与其中。 喺国会议员同埋各个人权组织多年嘅施压下，呢一项审查可能推动美国做出最终嘅决定。有人权专家表示，可能会对中共实施进一步嘅制裁。中共喺国内持续迫害人权。据明慧网最新报道，截至十二月二十五号，二零二零年至少有八十四名法轮功修炼者被中共迫害致死。 受害人遍及全国二十个省、自治区、直辖市，其中迫害最为严重嘅地区包括东北三省以及河北、河南。 Recognizing that organ harvesting is is something that has been going on for a long time, targeting Falun Gong practitioners, we have so we have this legislation that would make a big difference. It would make it a criminal offense for a person to go abroad and receive an organ where there hadn't been consent, and also create a mechanism by which someone could be made inadmissible to Canada. To unmask and expose the crimes against humanity being committed that are targeting the falun gong to impose magnitsky sanctions on those responsible crimes against humanity in the illegal uh, organ harvesting